ta, kwbangma religion ni wngkha ta, mane jar jar borok rokni bekha khai samani wngkha ta. Phiya ba idea ya ta, chini Jisu Khristo bo hwnkhe idea ya, sure and certain, 100%. Abo 110 phano wngmano, 20 phano wngmano, omo swk 100 cross khai thango. Abo sure and certain, chwng kunu sondeho kwrwi idea ya chini oro bai. Chwng salvation tamni bagwi nang hwnkha hwnkhe chwng bororok yaphango pap khlaimani bagwi chwng tei kaisa a way of being safe from danger, loss or harm. Chwng abo bo, abo wngkha twngsa lama, abo wngkha kaisa lama je mwthangjaknani bagwi bwskango chini kirima singcha. O kirima singchani hoite je chwng kwmana nai tongmani hoite je sep wngmani chwng yokmani abono je salvation mwthangjakmung nango. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe chwng bomono mwthangjaknani nangkhe chini kaisa bwskango kirima singcha tongo. Bwskango kaisa twi kotor kahai khe abo mane chini porikha kahai, porikha ta abo kotor belai kheno kirima singcha. Chwng onek somoyo chwng jodi no accident gari kaisa kaui thangwi, accident jodi no wngkha ta kaisa gari o, hoito ah jaga 20 jona borok tongkha hwnkhe, 10 jona thwi, 10 jona thwiliya hwnkha khe kwthang borok tam kha khe borok Kaitorno hambai ma rwo ano mwthangmani bagwi hinwi. Ba jesano bono tobo hambai bono jano kha ba kha bono tongthokjak mo hai wngya diba? Hwnkhe aboni bagwi chwng mo hwnkhe unseen, mo hwnkhe nukya ta, chini o bwskangni kaisa porikha kotorno chwng mokol bai nukya, chwng abono onubhob khai maya, khai manai bahai khe phola bai simi se. Aboni bagwino Johon swimani kothoma kaham 3:3 o Jisu Khristo bai Nikodim salaimani, Nikodim bo jodi no sikito borok, bo bo kaisa tamo hinai, leadership ni borok no, phiya ba bisingni kokno bo bujiya ni bagwi Jisu bono ta ma sakha hwnkhe, achai phiya khe kebo Kaitorni ha nugwi maya hinwi sao. Abo achainani, boroni achainani no sa. Bo uanajakha, ang le tabuk chakra wngwi thangkha, ani mani bohok ang bahai khe habwi mannai hinwi se bo uansugo. Phiya ba abo ya, twi bai phola bai achaiya khe kebo Kaitorno nugwi maya hinwi samani. Chwng abo hwnkhe, tamo hinai pholani contest o se chwng abo ma thango. Hwnkhe tamni bagwi hwnkhe chwng je bwskango kirima singcha norok go chwng kwlainai hinmani kwbangma borok rok bomo hai khe uansuk. Chwng tini girja phainai rok, joto phainai rok borok rok joto chwng mwda mwthangjakha hwnwi khorokbwswk yak tisai mano, tisai de mano sadi. Ang le mwthangjakha hwnwi. Chwng tamni bagwi phailai? Chwng kintu ang khai kokno kisa phang phang sanani muchungo do. Aboni bagwi tamni bagwi hwnkhe chwngno elambak se allow khaio kokno phang phang sanani bagwi. Kok khogwi sanani bagwi chwngno allow, Bible permission, mane permit khlaiya, permission riya chwngno. Chwngno tamo hinwi sa, norokni bisingo chaya jodi no kebo khai tongkhe bono chayano phunugwi sanani nango, abo chwngno odhikar rijak. Norok kisi norok phuo phwrwnglaidi, chayano phwrwnglaidi. Bible emon ekta abo chwng porino no wngano. Elemani kok bebak no Kaitor bai kolopjagwi swimani hinwi sao. Abo kaham no kaham phunukthani, hamya no hamya phwrwngthani chugo hinwi sao. Kolosai 3:16 rogo tei chwngno sao. Elemani kok chwngno salbrumno khatorwi tonglaidi, norok phwrwnglaidi hinwi sao. Hina nangkhe hibo hinlaidi hinwi sao. Chwng keboni chayano sayaui, ani mothao pandao borok kom wngano hinwi salaiya tongmang, tongmang, tongmang chwng bo stage o thangsaui khe abo belai kheno uansukjaknani kok. Aboni bagwino chwng kokno phang phang khai sanani nango. Nwng jodi no borok khoroksano sikokno support khaikha hwnkhe nwng bo sikokni pal song, hamyano support khaikha hwnkhe nwng bo hamyani pal song wngma kwlaio. Aboni bagwi Kaitorni bicharni salo je nwng swrai swrai suai suai khe tongmani abo Kaitor abo bai nono phiyoknai. Bini bagwi chwng kho kho hui khe tongmani hwnkhe chwng a dino Kaitorni a salo chwng kuni dino phano poritran chwng manglak. Haisingo chini Bible memory verse dangkha mo porinai, bini a kokthaio chwng saimano abo tini ani je topic bo ang abo kisa uansukjakno Proverbs ni 10 ni 11 ni 28 o. Sakni rang ri o bwkha beranai borok bo bwlai mwrang twi se mwrangnai hinwi samani. Chwng abo tamono boroni kokno sai tong abo thinangni kokno, bobisotni kokno se chwng sai tongo. Abo saui tongo. Aboni bagwi aro bujijaknai kwbangma borok tongo. Chwng Kaitorno priority rinani nango hinmani kok se. Aboni bagwino Kaitorni hani bagwi se chwng uansukgradi, bo naima twi tongna bagwi se chwng uansukgradi hinwi bo saya diba. Chwng bo jaga Kaitorni hani bagwi chwng uansuklai manlaikha, chwng pandao bo chwng time ni phai manlaiya. Chwng busy, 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 sal bwswk busy khe chwng tonglainai. Aboni bagwi nokno 6 din busy khainani bagwi, chwngno 6 din busy khe tongnani bagwi Kaitor jora rikha. Tei salsa bo chwng free wngwi manlailiya. Busy hwnkha hinkhe chwng a paithakni salo kunu dino phano khonale busy bono kaisa phiyogwi ridi hinwi kunu dino phano hinglak, Kaitorni suarirokbo hinglak, Kaitorbo hinglak. Aboni bagwino norokno busy ta wngdi hinwi chwngno elambak saya diba. Norok swngcharo ta hamjakdi, 1 Johon ni 15, 16, 17 rogo tamo saba. Norok o swngcharo ta hamjakdi, swngcharni mungsano phano ta hamjakdi hwnwi samani tamba. Nangmani bara, manthaini bara mano ta muchungdi bo hwnwi sao. Rom rogo bo sao, je tongma bai kha kochomwi tongnai, o borokno belai dormo gwnang hwnwi sao. Chwng nangmani bara mana muchung tongo, Jakob rogo pori naikhe sai mano. Chwng mana muchungmani abo swngcharo tongthok chathok khai manna bagwi siko. Je aborok wngwi tongmani abo o bwthajaknani bagwi wakrokno chariwi kuphung khai tonima se kwlai thung. Aborok pot tongo abo hairok. Bible o chwng nugo, porikha hwnkhe sai mano. Aboni bagwi chwng podsa simi porilai tongkha hwnkhe Johon swimani kotorma kaham 3:16 rogo porikha hwnkhe Kaitor swngcharno aswk hamjakma bini songno sajlano rohorkha, bini o sajlano poito khlainai rok hai komorwi mwthangjak lai mano twi khe bono rohorkha. Hwnkhe Jisu Khristo ni mung bai poito khlainai borok bo mwthangjakha rok hinwi teibo kwbangma rogo hwnkhe chwng tamo khaikha o topic kaisano twi simi khom khom wngjagwi tongkha, ang Jisuno poito khlaikha bwle, kintu tei keha jaga sao, ano hamjakha ani kok ma khwnanai, bini kok tamo Johon swimani kotorma kaham 10 ni 15 ni 10 jaga khamo, 10 ni 15 da borok bo. Ano hamjakha ani kok ma khwnanai. 15 ni 10 na. Ano hamjakha ani kok ma khwnanai hinwi. Hwnkhe tei kaisa 13 o khe sao aro na aro sakni bayap rokni bagwi thwi mankha se bini bayap no hamjakma kwlai phu. Hwnkhe chwng Jisu Khristo ni bagwi borok tamo thwi mankha ba, tamo khai mankha ba. Ang time mote se panda o phai mangraya. Aboni bagwi tini chini youth rokni wngkha, youth department rokni bo fasting prayer, phiya ba yango jora wng tongkha, youth rokno chwng masa phano nukya, omo twi hai tongkha, general simi masa mangnwi phailaijak. Hwnkhe chwng tinini dino mo kaisa special day no hinwi mano. Bagwi saklaijak, aboni bagwi tini dino jespa nangthun, dati phai attend khai, leadership hwnkhe bomo hai wngna nana, leader hwnkhe bo first. First attend je kunu jaga wngnai nangnai. Leader type ni borok sudu not only leader, leader simi ya, joto leader type ni borok wngya khe ba jara Christian kwcham rok, borok to Bible ni kokno joto kichu sai manbai le. Aboni bagwi chwng abo hai wngna nango. Leadership ni quality bo bo hai wngna nang, tamo wngna nang. Chwng abo leadership ni jodi nokho hwnkhe chwng L bai hwnkhe bini borokno hamjakna nangnai. E bai encouragement, tei bini obo hai jogyo tongna nangnai ability, D bai dependable, ekdom nirbhor jogyo wngna nangnai, phonano kaisa tei le khom khom wngo, chwng phola o amtwi hai wngnai nangnai. R bai hwnkhe reality bini thani kubui tongna nangnai, chwng phajilami bo satai kwrwi, chwng Timothy ni 3:16 o dang khamo borok bo, norok bo swngcharni kok nangya salaimano kibidi, amtwi salaima bai baksa Kaitorni lamani pheri thangbai khe hinwi sao. Abo bomtwi hai bo context o abo o kok sajak. Kok nangya tamo? Chwng mwnwi kotok sama simi da kok nangya. Kwbangma tongo kok nangya salaimani. Chwng emang nukmani kokrok salaima bo kok nangya ya diba? Chwng Kaitorni panda o hwnkhe chwng time rwi maya, busy, busy. Obtwi hai khe chwng kwbangma salaio hwnkhe hinai kebo borok bini bwsa bwtwi kwrwini bagwi khe bomtwi kok saimano hwnwi hinai. A jora o phai khe saimanai kha Kaitorni a bichar ni salo omtwi khe chwng yoda yo nang phlai phlai khe sama bai. Bwdagwi chwng Kaitorno, Kaitorni hani bagwi se chwng uansukrai hwnwi chwngno Mathai swimani kothoma kaham o 6:33, 34 o saya de ba aro. Tini tongma tini wngthok khanani bagwi ta uansuk di rok hwnwi bo sao. Chwng Kaitorni hani bagwi boro uansukma kwlai kha. Aboni bagwi chini bahan bwtwi sumsok khlaimani borok rok uansugo, chwngno norogo khiklai phuru phola simi se kwlainai hwnwi uansugo. Chini tamo puila hwnkhe chini body. Body bwsak. Bwsak simi kunu dino phano borok wngwi maya. Man wngwi maya ta. Aboni bagwi bini bisingo spirit tongna nangnai. Phola bai, body bai, phola bai, two in one, aphuru se borok wngo, aphuru se man wngo. Chwng kwthwino, kwthwino hwnkhe mane no dead body se hino. Bini phola jodi no kogwi thangkha hwnkhe khe thona hini hinliya, aphuru khe chwng bini dead body se hini hino, borok hiya ta. Oro kwthwi jodi no kwlai tongkha hwnkhe, uro borok khoroksa kwlai tongkha chwng hiya, uro kwthwi kaisa kwlai tongkha se hini sao. Aboni bagwi phola bai body bwsak miliwi se kaisa borok wngo, kaisa man wngo. Aboni bagwi sumsok khlainai sabo, phola da sumsok khlai ba? Sumsok khlainai hinkhe chini bahan bwthwi body se sumsok khlaio. Aboni bagwino chwngno kebo kebo chini bisingo kwbangma Christian wngwi tongo, Christian khe kwcham wngwi tongkha langkhano, balukjak wngwi tongkha. Hai phano a borokno ang samani, norogo ang khe saka bahan bwthwi bai phola bai se norogo chwngno punishment rinai hinwi sao. Phola, phola horo khiklai rikhe ba chwng tekto nangmano sai mangla. Abtwi hinwi ang bono samani bo, hwi atwi ya phola simi se khe, kintu o borok Bible message rok hini je kuno amtwi rok khe motamuti rwngwi tongo, kintu bo o kokno khe accept khaiya je bahan bwthwi bai phola bai kwlainai hinwi samani. Bible kothoma kaham, Mathai swimani kothoma kaham 10 ni 28 o naile aro tamsa. Mangno simi bwtharwi manai rokno ta kiri di, phola bai. Phola bai, bahan bwthwi bai bwtharwi manai no se kiri di sao. Kaitor le o mung no thwiphlai horo khiklai punishment rwi mano hwnwi sao. Hinkhe chwngno chwng je aro wahului ma kamnani nango, abo ba phola simi de ba. Bahan bwthwi bai tabuk je borok aswk thwi sogwi phano rwdi, khogwi phano rwdi. Borok a jorao, borok kahamo thangwi bachanai hinwi se de ba, mo Mathai da kamo Johono da kamo bwswk 5 ni, Johon ni nangmano 5 ni 28, 30 mano. Abo amotwi sal phainai kwthwi rok thangwi bachanai hinwi sao. Borok kahamo thang bachanai bo, hamya bo thangwi bachanai bo. Kaham hwnkhe tamo Kaitor bai tongnani. Hamya hwnkhe tamo mol brum sathokjaknani bagwi. Hwnkhe aboni bagwi aro chwng wahului ma kamnai hinwi Bible o saya de ba. O bahan bwthwi ni tekto se aro manwi ma tongwi nai. Bahan bwthwi hinkhe thwinai jat se. Phiya ba nini aroni phola kok ya hwnkhe nwng thwi maya ta. Horni bisingo phola kok ya ni bagwi aro punishment manwi ma tongnai. Phola hwnkhe nono aro horo mol brum brum, mane eternal life a jaga o kwthang khai toni toni nai ta thwiya ni bagwi. Bahan bwthwi khe tamo aro punishment, aro eternal punishment, aro paiphlaiya ni bagwi punishment manwi tongnani bagwi both spirit and body. Kwnwi no a jaga wngwi ma tongnai. Spirit hwnkhe ano kwthang khe tonnani bagwi, bahan bwthwi hinkhe sumsok khlaimani bagwi aro wngkha kosto manwi tongnani bagwi. Tei aboni bagwi no bo spirit simi main wngwi maya, body simi main wngwi maya, kwnwi no kaisa. Aboni bagwi chwng obo hai khe sai manwi no nango, joto chini elembago chwngno swrai swrai khe samani. Hwnkhe chwng salvation tamo hwnkhe, salvation hwnkhe abo kaisa Kaitorni khairokmung, Kaitorni khairokmung se. Kaitorni khairokmung abo hwnkhe kaisa chini sumsokni hoite phiyoknani bagwi abo kaisa gift. Hwnkhe abono Jisu Khristo abono chini sumsokno rujuwi cross-o bo horwi twlangmani bisingtwi khai abono chwngno sombhob khlai kha chini o free of gift je life no bo chwngno rimani, free rimani no chwng no bo riwi rikha, free ri rikha, cross-o bo chini bono rujuwi twlangwi. Aboni bagwi chwng je bo chwngno aswk magrang khairogwi rimani no chwng ta belai kheno deeply uansugwi naina nango. Chwng haino nangkhlai belai khe tonglai tonglai. Aboni bagwi Kaitor nini ani bagwi o swngchar sumsogo chuknoha tongthokno yakarwi phai mankha. Nwng ang Jisuni bagwi bo manwino yakarwi mankha, ang kaham wngnani bagwi ang tamno yakarwi mankha. Chwng abono porikha khainani nango. Chwng tabukbo tamo hwnwi sa, swngcharni bororok tongtwi norok ta tongdi hinwi sai de ba. Swngcharni bororok chwng tongtwi chwng kunu phano tongwi manliya, chwng pohorni borok. Aboni bagwino soisugwi mannai borok bo se mwthangjaknai. Tamno soinani saba, bui tam tam buphaiano abono soidi da hinwi saba. Swngcharni bororok je jinisno lub nangwi khaprum laio, ang abono ta nangthung. Amtwi hima je, chwngno kolom twi khiklai panjole ajiwi chanani no chwngno Kaitor sao. Kintu tei kaisa tamo sa hwnkha hwnkhe chwngno limit tongnani kok bo sao. Limit tongnani o kok sao Bible o. Aboni bagwi je tongma baino kha kochomwi tongwi hinwi sai ba Kaitorni hani bagwi chwng uansukrani. Aborok first priority hwnkhe Kaitor tei baki rok khe second se. Hwnkhe sai ba toksa tokwi rok mai bo raya bo mula bo daya bo se chari rok hwnkhe chwng le chwng ba manthaini bara mana muchungmani bagwi se chwng ba bisi khaprum lai tongwi Kaitorni samungo chwng rima lai ang lai tonglai. Chwngno swngcharo kwbangma khe phwrwngo, sombai chati bai bo tulana rio. Tai bwrwi rok dojona chati bara, thok bara twijak bai twijak yani kokno bo chwng aro uansugwi mano. Tamo thok bara twiya rok sabo ba, twiya rok sabo. Abo soi soi ja thok bara, ebere kesi no pai tilai tongmani yani kokno da sabo abo. Poito o je borok rok naki Kaitorni hani bagwi uansugwi borok joto jagao no borok Kaitorni bagwi time rwi mano. Kaitorni bagwi khe borok nijini samung khai tong phano yakarwi phai mano. Borok no thok bara twi tongnai rok. Fasting hwnbo khariya rok. Tini panda mwtwi jaga hwnbo borok khariya rok. Preaching khailainai hwnbo khariya rok. Chubalaina nango hwnkhe bo ma chubalainai. Abo twi obo khariya rok. Abo elam bago chwngno swrai swrai khe sakha. Chubana nangkha hwnkhe chwng ma chubanai. Aboni bising se chwng buini slai teibo bara hwnkhe chwng poito khlainai rok teibo belai kheno bara kaham khe Kaitorni muchungwi tongnani nango hwnwi chwngno sao. Aboni bagwi chwng bahan bwthwini chamung le salsa ma chaya hwnkhe no, thaisa ma chaya khe se bwswk phuilai twi phano ma nwnglaio, twi phano khali gati wnglaio. Aswk khe jala tikiya wnglaio. Wngya khe kok kwkha kwkhwi khwnai maya. Khoroksa se kara thwngjak twi rwkhai, a dino agi khe thwng tongo, a dino kok bujen bai thwngjak twi rwkhai, a je thwngnai bo phano bejuwangno tongo. Tamni bagwi hwnkhe bahan bwthwi ani chajak kwrwini bagwi ang o soijo nango, soijo khai maya. Phola o bo tongmo twi ang pholani chamung chaya hwnkhe bui kaisa project, soitan emon ekta project tubui phaikha. Soitan chwng tamo khe soitan no je borok rok soitan habwi pra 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 wngwi tongkha hwnkhe chini se, "Ei, pholani thani soitan habwi tongkha," hwnwi chwng uansugo. O soitan, ang tini nokni bwskango speaker kok sai tongo, ani bisingo phano soitan lead khai tongmano, mo hai se. Aboni bagwi pholani je meaning no chwng bujina nango. Ano phano phola bo soitan use khai tongmano. Ang lengna nango ba lubna nango ba ang hamyana nango, omo ya soitan ano use khaimani. Soitan ano muli kheno ang tini nokni bwskango kok sai thangkha, ang oro ni thangkha hwnwi tei kaisa bai walai rijak tei wng tongwi kha. Bui khe panda thanglaio, wngkolaio, ang khe aphuru se sak nangya kwk kwk khai phano ano soitan tongwi tongnai. Ang aphuru se thwi phano tongnai. Bui khe ani bwkha moso motok ya. Phola bai twi duljak hwnkha hwnkhe nini bwkha bo tongthokya wngwi ma tongnai. Nini bwkha o abo salbrum no abo kok sai tongnai tongthokya. Muhurte muhurte nwng chaya kok sajak wngbo abo Kaitor nono phola tei correction khai rwi phainai. Aboni bagwi no kaisa wi sumsok yakar di. Aboni bagwi no kwbangma criteria tongo salvation manani ahaino. Lang kaya chwng. Jisuno simi poito khlai kho, phiya ba swngcharni borok rok tongtwi tongwi tongkha. Nakar de ano, chwng phung ai kheno emang ni kok salaio, chaita buphuru tamno chwng naisinglai tonglaio. Kintu abo chwng Khristo o aborok belai ni sai. Chwng tei kaisa recharge khaidi, chana kwrwi bai se mwtwi mango, omo ma khaio hinwi chwng salaio. Recharge khaidi se wngkhe chwngno a borok ni pisone abo khlaiya khe chana kwrwi de a borok ma chaya da thwino. Aboni bagwino thwphano thwito, thwiyasak jora ano poito khlai tong de bono bo kwthang tongnai hinwi sino Revelation o bo, Revelation o chwngno samani tongo 2 ni 10 rogo bo. Ei, chini poito chwng bini thani yaphar nango. Aboni bagwino chwng teibo mwthangjaknani bagwi tai soita step, soita wngbo tongo. Step tongo, hwnkhe chwng puila tamo nangnai, hear the gospel, chwng puila Kaitorni kothoma kahamno khwnani nangnai, abo Rom 10 ni 17, Johon 8 ni 32, ang joto poriliya hwnkhe lenai. Aboni bagwi chwng puila khe bini kothoma kaham khlai khwnanai, aboni pore hwnkhe believe the gospel, aboni pore hwnkhe chwng khwnamani pore hwnkhe chwng kothoma kahamno chwng poito khlaina nango. Aboni bagwi bini kothoma kaham se pirjakya hwnkhe bahai khe o borok mwthangjakmani kokno saimanai chwng elem barogo nukya de ba. Aboni bagwi chwngno Kaitor je responsibility rikha ta, chwngno ahaino nukhungo tongwi chawi bihik bwsa bai pailaiya wngwi busy busy hinwi Kaitorni pandao thangya wngwi tonglaimani no simi chwngno Kaitor sai, Kaitor chwngno responsibility kwbangma rikha. Suar bo kwbangma dal bidal rikha. Kok pirnai bo bini bo pir tongnai. Motha mwrwknai bo motha mwrwknai bini bo suar wngwi tongnai. Phola kwtharni surinai bo suar wngwi tongnai. Dal bidal suar chwngno rimo hinwi se ba. Aboni bagwi suar mono ang buini kothoma kaham simi pirwi mankha khlaina ang good Christian wngtwiya. Ang somajo kaisa sakki rwi manmani. Jisu Khristo ani bagwi bini sakno tek khai mama hai. Bo kroso bini sakno rwi manmani hai. Ang Jisu Khristoni bagwi tamo rwi mankha? Ang Jisu Khristono hamjakmani bagwi chaya manwino ang yakar mankha. Example, ang Jisu Khristono hamjakma bagwi ang kuwai yakar kha. Jisu Khristono hamjakma bagwi hoito ang tir thwngma yakar kha. Chuwak nwngma yakar kha. Mo hai rok. Tamo chwng sacrifice khai mankha. Obo se hino chwng phola o Jisu Khristo bai twijak, twi duljakmani. Aboni bagwi chwng elembak pori khai joto bebak no swrai swrai. Bui le mwthangjaknai no belai kwlai khe nugo. Ang khai kwlai khe nukjakya, ang elembak pori naimani ang belai tukjago. Ang belai uanao, ang jora jora ma hino. Kaitor ano borok khai swnam rokha yawi ano buphang rok khai phano swnam rokha khai chakhamo hwnwi ang ma hino jora jora. Tamni bagwi hinkhe salvation manani abo belai kheno kutuk. Belai kheno kutuk. Nwng kaham bai tongna phano nini bwskango kwbangma amchukmung belmung phai tongnai. Ang bai no nwng sra kisa bai no wngwi thang mano. Kasilawi thang mano. Aboni bagwi no muhurte, muhurte, muhurte chwngno suri tongnani bagwi chwngno Bible o sao. Bebak no chwngno suriwi tongdi hinwi se deba. Aboni bagwi no chwng tei kaisa repent, repent past tense, past sin no ta. Chini je chwng repent wngnani nango, chini je lai thangjak sumsok rokno, sumsok rokno chwng muitu khlaiwi Kaitorni thani o chwng khai kiphilna nango. Abo Luk 13 ni 3 rogo bo tongo. Tai Samung 17 ni 30 rogo chwng tongo. Abo hai khe chwng chini sumsok chaya chukya, abo kaisa wngwi sumsok yakar di hinwi sao. Tai kaisa chwng confess faith in Jesus Christ, abo Rom 10 ni 10, Mathai 10 ni 32 rogo, chwng tamo wngnai, chwng poito o Jisu Khristo no ni thani o poito o chwng mane gosinani nango, poito ni bono ano mwthangnai hinwi chwng, mo hai khe bono ani Savior hinwi chwng mwthang, mane gosinani nango chini khuk bai mo hai khe. Aboni bagwi no chwng tei kisa wngkha, aboni pore se chwng be baptized, aboni pore se achai kha, aboni pore se baptisma namani. Hwnkhe aboni bagwi no thachingo chwng bahan bwthwini baptisma kaisa nao, tei kaisa hwnkhe chwng phola o bo baptisma nao. Abo pholani baptisma ni kok phaikha, aro kwbangma kok tongo, aboni bagwi topic baptisma ni kok ya ba, aborok nang swk sali, aboni bagwi chwng phola o achai khe dala achainani se sali. Chwng simple bahan bwthwi achaina bai kwrwngkha, phola o achaimani hwnkhe abo juda. Aboni bagwi no chwng jodi no jotono uansuklai tongnai khe, bo bel khorang khwnaya bo bwla tongo na hinwi tonglai kha. Ba borok khlai sok to hwnwi chwng tonglai kha. Aboni bagwi busy to busy, jotono busy, kintu chwngbo abono 365 din no le busy le wngwi tongya na ta. Hwnkhe chwng kwbangma nukle unnecessary mobile naiwi time pass khai tongma khai. Busy to busy ang mani kha busy. Kintu onek somoy unnecessary ang mwnwi kothok sawi ang mobile naiwi time pass khai tongma khai. Aboni khai sabo majra tamo naisa. Am bagwino chwngno, chwng swkang himnairok chwng chati, chwng som bai chati bo chwngno tulana khaikha. Som mane tamo? Abo samung belai kheno nangnai jak. Mui aswk deksao songphano kisa rima bai se joto somlo mui ang muino chwngno kothok khai chwng kothok kharwi chari chwngno. Ani bagwi ang saichung som wngwi tongkhai, nini o somni jarino tei baki bororok, borok samung hamya khai tongphano nini wngkok bai khaina nangnai, kaham wngna nangnai. Nwng pohor wng tongma bai tai baki bororok bo sumsok yakarna nangnai. Ei, hona le borok kaham Kaitorno surinai, bini gana le chwng mwtwi rok wngwi rok chaya, morok chwngbo yakarna nango. Bo kahaino chwngbo yakarna nango, kaham wngna nango. Chwng mo hai khe je example wngna nango. Aboni bagwino pholao achaimani hwnkhe abo se. Chini kwbangma samung tongo, dal bidal, desh bidesh thangwi kothoma kaham pirwi maya phano ang nogo tongo tini ani kaisa sakhi. Kaitor kunu dino phano chariya chwngno bohok bukcha bwtharya chwngno elambago swrai swrai sai rwkha le. Er pore bo chwng tamo abo poito kwrwi rokni tongmung se bwlasa hinwi chwngno elambago sa bwle. Chwng mana muchungmani hwnkhe obo tongthok chathok khe tongnani bagwi se bo chwng Jakob 5ni 5, Jakob 4ni 4 rogo porikha khe chwng sai mano. Aboni bagwi je amo hai Kaitorni kokno deny khai tongnai rok khai, o wak rokno chwng chano chari o, chano chari o, kuphung khai phalnani, kuphung khai phalkhai dam mano, o bwtharjaknani salni bagwi chwng kuphung khai tonikha, bo abo pod ani oro note khaijak tongo. Ang pod bo jaga wngkha. Aboni bagwi chwng tei kaisa hwnkhe, "Be faithful unto death," mo khe Revelation 2ni 10. Aboni bagwino, mane nwng poito khlai sugwi tongdi, ta yakar di, thwphano thwitho ani mungwi, thwimani pore hwnkhe langmani motom rinai. Tei chwng o 15, 60 bosor, 60, 70, 80, 100 bosor, 200 bosor banchi thani o chwng aswk khachik laio, chwng chini kwbangma chwng, tamo hinai, chwng chini life no secure narwknani bagwi chwng account o rang dalaio, wngya khe life insurance khlai laio, wngya khe khachigwi samung khlaio, bosorni kheto mai wngwi dalaio ta. Chwng amo hai khe busy hinwi chwng khaprumnai tongo. Hwnkhe chini obo matro abo bai 100 bosoro se chwng banchio. Abo bo dino chini life tam jani wng thani accident thani chini kunu guarantee kwrwi, ang tini kok sai tongo, tini horo bam thwi thang mano, ani kunu guarantee kwrwi. O guarantee kwrwi life no se ang bwswk khe hamjakgwi aswk khe priority rwo. Hwnkhe amo emon khe lifetime gwnang, lifetime gwnang je life guarantee rijak, assurance rijak, aboni proof already Bible o rijak. Aboni pisone khe chwng bwswk khaprumna nangkhana nasigwi naidi. Aboni pisone chwng bwswk khaprumna nangkhana. Hwnkhe ahaino nang kwlai kwlai khe mannai, elambago aboni saka dugar kesep hinwi samani tamba mwthangjaknani lama wngkha dugar kesep hinmani. Abo soi soi de o dugar kesep, ebere kapralaiwi ang se swkang thana, ang se swkang thanani hinwi soprelai thanglaimani abo amtwini rwchap. Mono je aswk duniyani borok je muchungtwi bo khai tongwi tongmano, bo khai chuwak bo nwng tongmano, bo kuwai bo chai tongmano, bo sidi bo kai tongmano, bo tir bo thwngwi tongmano, nakar de ang example sao do. Aboni bagwi ang phang phang hinwi sanai hinwi se rwba. Norok se ano joli phano, Kaitor to ano joli glak bwle. Paithakni salo to ang yokna nangmani bwle. Obo se chwngna nangnai. Paithakni salo Kaitorni bwskango ang phona mwtwi nwng saka bwla, aphuru norok o kokno bahai khwnaya, obtwi hinwi sanai. O borok jodi nungwi tong hwnkhe salvation, there is no salvation. Abo hai, aboni bagwi ang swrai swrai khe sanani muchungo. Tamni bagwi hwnkhe elambakno sao. Sitwtwi sumsok khlaikha hwnkhe abono nakarwi manai tei kerong se kwrwi phu. Chwng khai sao, Kaitor sibla, Kaitor nakarnai ta, Kaitor siwo, Kaitor bai siwi no tong ta, nwng tamo khlai tong tong ya. Kaitor ki nakarnai hai da, nwng sitwtwi sumsok khlaimani, chwng sitwtwi sumsok khlaimani. Tai abo swngcharo se, abo hai kerong se kwrwi hwnwi Kaitor bo already sai tong kha bwla se, nokno bo sakala se example wngdi, Kaitorni hani bagwi se uansuk gra di hwnwi. Nwng tamo abono priority riya bo. Aboni bagwi chwngno teibo tamo sa hwnkha hwnkhe, norok kubuino saui mannai, a kubui se norokno phiyoknai hinwi se. Ei, kubui sabo hwnkhe, o tongmung chamung Jisu Khristoni, Jisuni a nature, Jisuni a tongmung chamung, abono chwng chumna nangano. Abono chumya hwnkhe, chwng kunu din phano salvation maya. Johon swimani kothoma kaham 17ni 3 no tamo sa aro bo naidi. Nwng simi se kubuini Kaitor, Jisu surimani abo Kaitorni thani o, Kaitorno samani kok. Nwng simi se kubuini Kaitor. Nono sinimani, phiya nwng rohormani Jisu Khristono sinimani, abo se borokno mwthang klainai hinwi sao. Oro naisikhe, thaisikhe tamo nukha, kwlai siya kha. Poito khlai mwthangjaknani bagwi Kaitor bono rohorkha, Jisuno rohorkha. Hwnkhe ba, ang to baptisma nakha bini kok bai, hwnkhe tang da jes khe phano tongma kha ang mwthangjakha, ekdom nisinta, jes phano khai tongma kha ta. Tei kaisa kok hai jajak kha, uanama singcha nai ni. Sinimani, Jisu Khristono sinimani abo se borokno mwthang khlainai hwnkhe tamo, bahai khe sini, sinimani tamo? Jisu Khristo bo sabo kha tei kaisa ano hamjak ani kokma khwnanai. Bini kok tamo khe bini kwbangma command khaijak kwrwi diba? Abono chwng rada rakhuk. Aboni bagwino Johonni last o tamo saba Jisu bai Pitorno, "Nwng ano kubui de hamjak Pitor, Simonni bwsla Pitor, i ang nono hamjakma nwng sai mano. Ano hamjak ani merarokno mwrwk di." Amtwi khe waitham saya diba? Hwnkhe chwng borok bini mera da mwrwkma kwlai kha. Chwng tini swngcharni borok rok tongtwi tongo. Kunu wngya, bui nukya khai nwngwi mano hwnwi nwnglaikha. Ba teibo samung hamya kwbangma tongo, sudu amo simi teibo satokya kok rok tongo. Sinal juta phano wngwi tongkha. Abo hai rok tabuk dino to belai uanama singcha din o bo jaga sok tongphaikha abo. Belai lachima singcha. Delhi court tam khai rai rikha. Bible o chwngno bihik khoroksani bara allow khaya. Mol painani phuru kwbangma bebichar hamya phaiya hwnwi samani tabuk nai naidi. Ani bihik, ani bihikno judino kebo hamjakha hwnkhe a borok bo bihik gwnang. Borok judino ani bihikno hamjagwi living relationship tongnani hinkhe borok relationship hamya tongnani hinkhe tongwi mano. Abo Bible simi allow da riba duniya bo jora sok tongwi khe naidi. Already bo ani bihik, abo se alka chwla bai bo tongna muchungkhe tong mankho. Abo da ai Bible antichrist bo bahai khe samung khai tongkha naidi. Soitan bo bahai khe project tubui tong tongkha naidi. Chwng sai manya. Chwla bai chwla kaijaknani allow, bwrwi bai bwrwi kaijaknani allow, abo chwngno Bible allow da riba. Aboni bagwino Bible sao. Tangla bahai khe sampa, o bwlai rok kwrangwi tamo tamo bai norok sidi. O mol bo bahai khe painai paiya.